Karbi Anglong hini district pen HS Science Stream pen topper kelongdun Sami Larsi-im Terangpi ahem pherangke atum kahumri dam. Duarbagori Press Club abitung atum Kohora Kajir Ronghangpi mirbiri along kapangthir asai keklempon. Contractor Subha Nara tangka me kedo ajok tovar kaselam asai ke-oi. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non adap abirta along pen Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Jangmi niphai 30 arni ingdeng 12 mate HS final asatlang angthek pangdakponlo. Laso along Karbi Anglong hini district angkang pen Science Stream pen topper kelongdun abangpi Volongkom Aji pen Rongchingrum arong amekar Rajen Terang pen Rupa Rongpipi atum asopi Sami Larsi-im Terangpi Bokolia English Medium Higher Secondary School along pensi satlang tokdunsi Karbi Anglong pen Science Stream pen topper chepalongdunlo. Laso abirta longsi Volongkom Aji Press Club abitung atum pen kedamtang Aru niphai 14 arni ahem an humri damsi Sami Larsi-im Terangpi aphan archo dam. Sami Larsi-im Terangpi HS Science Stream pen 85.8 an chepalongponsi letter marks subject pho, English, Ulti English, Physics, Maths lapen Biology chepalongponlo. Sami Larsi-im Terangpi Hills Academy alongsi school kecharli dun pangchengsi 10 angdeng chepa-undet pen HS angdeng kecharli ke Bokolia English Medium Higher Secondary School alongsi charlidunsi HS asatlang chepa-undunlo. Sami Larsi-im Terangpi bihek ahut penta lo kecharli chepadukpik. Lasi kachepaduk angthek non thekponlongsi Karbi Anglong aphan isi nongme vanpilo. Neli men ke Larsi-im Terangpi, lapen neli sarpi amen lake Rajen Terang, anke neli sarpi amen lake Rupa Rongpipi. Neli rong aphrang pen ta Rongtingpi, lapen non dobom lake Rongchingrum Volongkom Aji. Ne schooling Songko first nursery pen Hills Academy pensi charli, lapen ne matric HSLC along ta ne 81.5% percentage, anke lapen letter marks, lapen letter ke four subjects kedo-an. Lapen Maths lo, anke English, Ulti English, lapen Hindi. Anke higher secondary lake ne Bokolia English Medium Higher Secondary School si dun charli, lapen ne science stream si charli. Science stream along lapen ne non ke-undun higher secondary along result pijak pen ne 85.8%, lapen five ta subjects along letters longlo. Five ta subjects lake Physics lo, Maths, anke Biology, lapen Ulti English pen English lo. Lapen First lake netum nepei nepo lo, lapen netum korte bangpi do, lapen nebong pinso so inut, anke tanglo kecharli bang do, nebong atum bang class 10 do, lapen class 8, lapen class 3, lapen KG 2, class 1 charli bom. Nang non 85.8% kechepalong along nang kachepaduk aputhak. La non Karbi Anglong arat aphan. Karbi Anglong arat aphan ma non la charli bom charli nang ahin pen pilo message piji ke. Nang kacharli aputhak le thangnai, ko-ansi charli chepaduk ma. Kosonsi kacharli ma, hala aputhak. Kacharli ke pura hard working nangkok, anke hard working nangkok, ako smart work nangji. Lapen teachers atum a-role ta dolo itum kacharli along pen. Lasi teachers atum ko-an ma pine ta lo laso ko pine school along kethan ta ho lahai mane follow dundet nangji. Lapen samna pupo chepaduk nang pen nije ta, lapen parents atum a-role ta dolo. Epei epo atum aphan ta alam charju nangji, lapen guardians atum aphan ta alam charju nangji. Nang laso achievement along district as a topper along mahalo na kero pipi? First kero atum ke, kero chengpi ke nepei nepo aphan, lapen teachers atum aphan, lapen kadokave ta lo, la family members lo ke, wan ne kaprek kaprek ke ahirjume nangkechidun atum, lahan atum nangsi kipi atum. Non abang ke nang aim in life abang kopilo, lapen nang hobbies pilo ini ke? Hobbies ke basically ne guitar side ta use, play bom. Mane basic si charli chola, anke mensan drawings, mane paintings ta ning hang hoi. Lapen samna pupo singing ta do, ne hobbies do, nang cholo. Anke aim in life ke lapulo, ne non NEET aphan ta ipidun bom, lasi medical line aphan si ne aim lo. Ne future ke. Media atum dam ke mana kahumri nimsuti, la secondary la result, All Karbi Anglong pen mesen pusi nelitum ta initial longlo. Ke am si pame kethot nang pu ya lo. Lasi nimsuti ma kapaporhi ke kosto o. Bihek pen ta Langvontiki pen nangthon nangpo neli ke. Cycle pen nangthon nangpo, amatsi aphi abang ke dak longle so chen chomlo, dak pensi padunlo. Dan neli lok school kethon kevan kesom sop ta neli lo. Paduk si oso ta ilam ta arjulo. Lapen ke la teacher atum alam ta arjulo. Lasi non pini arni ke ila ana result van thekpot, media aphan ta chorolo, lapen sir atum aphan ta chorolo, lasi neli ke la-ansi neli thek thek. Nangli sup ya nangli, pini ke paman kan kulo so nangli ke handum man. So, ansi aning ke hang ke doctor pu ya nangli si, bo idu noi pusi tu ye kulo. Nangli aning, an oso aning hang pulote, aning hang vek pulote, bo idu pusi tu ye kulo so aphan ta. Solo man. Duarbagori Press Club atum pen patur pipongsi kedamtang Aru niphai 14 arni Kohora Kajir Ronghangpi Mirbiri along arkok arphek pongsi kepangthir asai keklempon. Laso kapangthirpon along Soil Conservation RO Rupsing Engleng lapen Soil Conservation Department staff atum pen kedanglok Duarbagori Press Club akongchunbang Rangsina Bey, Sahem chunbang Risan Ingti, Sport and Culture Secretary Robelson Rongpi, Kaziranga in-charge Thomson Terang, Edverson Kro, Mirsing Tokbi, Akash Tokbi, rat asai klembangphu Mindar Terang, Horiram Ingti lapen Surjo Rongpi atum cherap chetudun. Laso ajaimek mesen pen pachunpon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Kohora Kajir Ronghangpi Memorial Park along mate dak Kajir Ronghangpi Amirbiri along pini nelitum la kapangthir asai klemponlo. Labangso kangthir asai keklempon along la nelitum maiphu akehai Rajesh Teron lapen chunbang Rangsina Bey alanglitum ne kejapon atengsi nelitum labangso kapangthir asai klemponlo. Lapen anparta nelitum kedamtang ahut sitame, Aru niphai 7 arni sitame Deothar Municipal Board along sitame nelitum labangso kepangthir asai klemponlo. Lapen non kevangji tarik 20 sitame nelitum Dolamara Municipal Board along sitame labangso kangthir asai keklemponji aphan nelitum tarik jongponlo. Lapen non isi ove kimi non kachingthurmi atum aphan sitame nelitum mate neli choningri ingtung. Mane labangso kangthir kapangthir asai along alanglitum sitame nangkacherapdunji aphan nelitum mane choningri ingtung, labangsi laso alamthe abangsi nelitum choningriponlo. Lapen chota kali nelitum Duarbagori Press Club abitung hoi mate la non 2025 aningkan non la in-charge ke-en akimi akehai Teron asangho lapen Bey asangho alanglitum nangkejapon ateng mate kachingvai ateng pulo tangte nelitum labangso kejongpon ta do. La All Duarbagori along nelitum la HSLC asatlang ke-un atum aphan sitame karchuponji aphan sitame nelitum labangso aphan sitame nelitum kejongpon do. Lasi hala sitame nelitum dengponji. Lasi non nelitum ladak Kohora ladak Kajir Ronghangpi along non pini klemponlo. Lasi non kevangji sitame Dolamara along sitame nelitum klemponpo. Son thakthaksi mo akaprek arni abangke nelitum akaprek akaprek ahavar along sitame lason keklemponji mate kedengponji sitame nelitum chingvaipon do. Lasi mane nelitum la kangthir asai abangke anuttin sitame klemte ba klemrepte ba nangcherapdunte pusi nelitum choningriponlo. Lasi ining ingthirlo pute ibang ingthirpo, ibang ingthirlo pute longri ingthirpo pusi neli lamthe la-ansi pajut-ikoklo, kardom. Rong rup kacheleng atovar mesen nangji pusi sorkar atum pen Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana mate PMGSY scheme dengponsi rong rup atovar selam ponbomlo. Lasonsi laso PMGSY scheme pen Nijang Karbi Anglong Hamren OWD Division keparlo PMGSY scheme pen MR07 Majuli pen Langpai Rongdo Teron arong an kilometer 4 black topping atovar selam ponji aphan contractor Subhas Nara si sai dengponlo. Bonta contractor Subhas Nara tangka aphan keklemchot ajok bill kachepalongji aphan laso black topping atovar athak hiprui ason mandetlo. Athe chiklo ejon ta plengplelang pen labangso atovar kaheno hem konglong atum anta chehelat noset anlo. Labangso along KAAC kachari anparta PWD asaiphu chokomar atum ta chini. Subhas Nara pen final bill kachepalongji aphan kedamtang Aru achiklo niphai 6 arni arve kejang thektik ahorsi black topping kasemar aphi thu photo enponsi damjuilo. Laso adim amat tovar black topping arlo lang kelut chok ajok, kachethar arengku ketheklok ajok, rat atum ning kangsamse chepaklangsi sodak kelang katarlip pedo nangji lapen ahokpet akam nangcheklem thuvek nangji pusi rat atum sodak pen pachinipo. Photo nangkangthum do avelo, photo thai ponlo, jat ponlo pulo. Latum ke bang choklo pu, ne pu kopi ne pu ta chingki nongdetlo tame ali bang ke henodaklo. Aga ta ingreng thuklo, athema arve jangsi thok plak plak dei mati. Koi ta batai si batai hini ne pine koi chotlo, aman ke ingreng thuplo. Eke uni ri pen ta thaklai dong pukpuk detlo. SO atum lahai chelang-on pameme ajoine si ali ta klamkle pin. Lapen la plaster kuri ta kengke pinlo. Lahai atum kachepangkri unve pen ajoine lo. Amar local asor ke pudun tame itum aphan ke Bangla marik tente thang respond ta ave. Local asor pudun bang ke. Bang ning hang pensi klem re. Black topping akuri Mongolbar arni lo tarik 6 arni. Anke arve kejang ne arni si ka plaster aman non abang ke thangta detlo pu amatsi kethar etlo. Lasi latum la kon, kene final bill keklem longji aphan si latum la tonai klembom mene pun ta ko kedek arve kejang nangtum klem udan nai. Pule chepurun ta arvi ke. Latum keklem nai klem thok mai thok. Amatsi non abang ke atovar si henodaklo. Ladak tiniali along amat lo, amonit tiniali lo. Dolong. Ar abang ke sorkar atum nangpilo pusi aphrang nelitum chehok-olo. Bonta keklem abang pini medet. Lasi chu chiklo jon jonthom aphrang si laso atovar selamlo. Sitame chiklo jon bak ta kari suli un-e ke lapuson. Lasi atovar henodak. Lasi lapuson abang ke ilitum rong asor abang ta ke ning arong naklo. Lasi laso atovar abang mesen asonte pusi pini nangtum aphan media ahin nangtum aphan nangchiningri unlo. Lasi laso abang nanglitum langpon tha lapen sorkar aphan keklangpon tha pu itum. Lasi lahai atovar ke akranti do, ningkan 67 henone pin nangji adim lo, sitame non ke arnisi bak ta akimi avedet. Selam paka kedet apotsi itum rong asor abang ke ning duklo. Lasi non ephrang pen abang ke sorkar atum nangrap mesen pen laso atovar Umdap lapen Longphai labangso atovar mesen pen sorkar atum ilitum aphan mesen atovar nangselam pen pusi nangtum aphan chiningri unlo. Lasi nangtum kadokave reporter atum ta laso alam pachini tha pusi nangtum aphan chiningri unlo. Labangso ali kaselam a company, a contractor sitame alangli klem paka kedet amu alangve a company asonsi mate contract asonsi langdetlo. Lasi lapuson ke nelitum ta lang nangji lahai ali PWD, lahai tovar mesen nangji aphan PWD atum sitame chelang nangji, officer atum ta, engineer atum ta chelang nangji lasonsi. Lasi nangtum aphan chiningri unlo. Lasi labangso atovar alanglitum klem peme pusi nelitum chiningri unlo. Lasi non kedamtang ke labangso atovar hichi rui ta sulile lapuson. Non ningkan isi angbong si batai hini an labangso atovar nangselam tanglo. Ya lapuson. Lasi nelitum ning duklo labangso atovar memedet apot. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.